sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Welcome to ICFAI University. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily. নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 986202. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty tei lucky draw tongnai 11ta home appliance tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Welcome to ICFAI University. Open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Agartala Town Hall ni mung Doctor Shyama Prasad Mukherjee mungwi khlaijaknai Teachers Day o bini mungwi sokat rwjaknai Education Department ni bwkhaktwi Doctor Shyama Prasad Mukherjee Excellence Award chengjaknai. Agartala Town Hall bwskango Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mangthong aswk rwjaknai hwnwi Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni 125 achaimani salno rwgwi Rajakhor Agulini Muktodara Auditorium o khlaijakmani pandao abo hai hwnwi no sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chasal horo TR01CC0276 marni khungsa eco malkhungo checking khlaiwi 20 kg sidigra naitugwi tikhlaikha Koilanpur thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksini borokno arrest khlaikha Koilanpur thanani police. A khoroksinini bisingo khoroksa malkhung driver, manjaknairokni bisingo khorokbrwi chwla tei khoroktham bwrwi. Paithago borokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijak FIR. Chasalo Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma kokthum panda khlai BJP haphangni ongkhorwi phainani bagwi tiyar wnglaijak Tipra Mothani joto MLA rok. A kokno twiwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma tamo sakha abo Tipra Motha bodolni matter. Abono twiwi Tipra Motha bodolni bwkhaktwi mungsa saklaijakya hwnwi. Tipra Mothani Supremo tei bodolni MLA rokni kokno twiwi kok sanani thangwi State Pradesh Congress ni aswkphang Ashish Kumar Saha sakha, Tipra Motha bodolni MLA Ranjit Debbarmani kokno srai srai wngkha haino hai lukurokno thokainani chaitogwi tongkha Tipra Motha. Haino hai chasal hor diboro lahar patimungo kwlaiwi themrajak Akash Chakma mungwi khoroksa borok. Patimung Madhupur Electricity Department tangnok bwskango. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha GB sakham nogo. Haino hai chasal horo tin bera rawi rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikungrokni bodol. Patimung Bisramganj thana amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Tabuk koktwma sukrubwi. Agartala Town Hall ni mung Doctor Shyama Prasad Mukherjee mungwi khlaijaknai Teachers Day o bini mungwi sokat rwjaknai Education Department ni bwkhaktwi Doctor Shyama Prasad Mukherjee Excellence Award chengjaknai. Agartala Town Hall bwskango Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mangthong aswk rwjaknai hinwi Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni 125 achaimani salno rwgwi Rajakhor Agulini Muktodara Auditorium o khlaijakmani pandao abo hai hwnwi no sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. To declare this Constituent Assembly as the first parliament of a free Aswkni pandao puilano Doctor Shyama Prasad Mukherjee no borom yapharlaikha pandao manjaknai narwbairok. Pandao narwbai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswkni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Shyama Prasad Mukherjee ni uansukmungrokno twiwi sakha koklam. Abo hai kheno kaisa jorao bini samung khlaimani kokrokno sokomornani chaitokjakha. Phiyaba kubui bororokno kebo muthubui tonwi manya hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tabukni jora twrwk twrwk joto lukurokno Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni kokno saimanwi tongkha hwnwi. 2014 bisio hakotorni montri bokhorok Narendra Modi wngmani yagulono hakotor gwnangwi social system ni bisingtwi swlaimung tubujakha. Aphuruni simi hakotorni huijak laibumarokno sinani chaitoklaikha lukurok hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abo hai kheno aswk teibo dal bidal koklam narwkkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আমাদের যে পরম্পরা, আমাদের যে সংস্কৃতি, আমরা জানি আমাদের ত্রিপুরাতে 19টা জাতিগোষ্ঠী আছে। আগে এই বিষয়ে কিন্তু সেইভাবে জোর দেওয়া হতো না। আমরা কিন্তু ত্রিপুরা সরকার 2018 পরে আসার পরে আমরা কিন্তু প্রতিটি জাতিগোষ্ঠীর যাতে উন্নয়ন হয় এবং সরকারি পৃষ্ঠপোষকতায় আমরা ওনাদের যেসব হারিয়ে যাওয়া যে সংস্কৃতিগুলো আছে সেগুলোকে পুনরুদ্ধার করার আমরা চেষ্টা করছি। এবং সেই কথাটাই ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি সেই কথাটি বলে গেছেন বারবার যে আমাদের সেটা করতে হবে। উনি এটাও বলেছেন, ইন্ডিয়া ইন্ডাস্ট্রিয়ালাইজেশনের উপর উনি জোর দিয়েছেন। আমরা এটা দেখতে পাচ্ছি আজকে ভারতবর্ষের যে ইন্ডাস্ট্রি কোন জায়গায় গেছে, এগুলো আগেই কিন্তু আমাদের কাছে সব বলা হয়েছে, কিন্তু সেইগুলো এত দীর্ঘ সময়ে ইমপ্লিমেন্টেশন কেউ করেনি। কারণ যদি ইমপ্লিমেন্টেশন হয় তো ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি সম্পর্কে বলতে হবে। তো যাতে ওনাকে বলতে না হয় এবং প্রপার যে মার্গদর্শন নিয়ে চলা, সেটা না থাকাতেই ভারতবর্ষ কিন্তু অন্যান্য দেশের থেকে অনেকটা পিছনে চলে গেছে। আজকে যেটা অর্থনৈতিক দিক দিয়ে যদি আমরা বলি, 11 নম্বরে আমরা ছিলাম, সেই জায়গায় এখন চতুর্থ স্থানে আমরা চলে এসেছি সারা পৃথিবীর মধ্যে। আমি জানি না আগামী দিন যেভাবে ডেভেলপমেন্ট হচ্ছে, যেভাবে আমাদের অর্থনৈতিক উন্নয়ন হচ্ছে, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি 2022-এ উনি যখন বললেন যে অমৃতকাল, আমাদের বিকশিত ভারতের যে স্বপ্ন উনি দেখিয়েছেন 2047-এ, সেটা যেভাবে অগ্রগতি হচ্ছে, এক জাম্পে 11তম পজিশন থেকে পঞ্চম স্থানে চলে এসেছেন, আজকে চতুর্থ স্থানে চলে এসেছেন। Abono karwibo teibo sakha, hakotorni kwcham montri bokhorok Atal Bihari Vajpayee ni joraono achaikha BJP bodol hwnwi. Tabukni jorao hakotorni kainwi chichar hasteni bisingo kainwi si hasteono tongo BJP ni naikolmung. Tabuk hakotor haphangno swkangwi twlangwi tongo. Abo hai kheno Doctor Shyama Prasad Mukherjee sawi kwlangmani tongo. Puila protest khlaidi, aboni yagulo resist khlaidi, paithago strike back khlaidi hwnwi. Bharat ha kotor waisa phano kubun ha kotor rokno choprobya. Operation Sindoor aboni proof Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni kokno rwgwino tabuk haste hapang samung khlai tongo hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono asolni pandao kaisa gosimung rwkha Agartala Town Hall ni mung Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mungwi narwkjaknai hwnwi. Teachers Day o bini mungwi sokat rwjaknai Education Department ni bwkhaktwi Doctor Shyama Prasad Mukherjee Excellence Award chengjaknai. Agartala Town Hall bwskango Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mangthong aswk rwjaknai hwnwi. Doctor Shyamaprasad মুখার্জির নামে শিক্ষা দপ্তরের উদ্যোগে যারা বিশেষ বিশেষ কাজ করেছেন, তাদের যেসব সুযোগ্য ব্যক্তি, তাদের উনার নামে শিক্ষক দিবসে পুরস্কার দেওয়া হবে। আমরা আগামী বছর ওনার 125তম জন্ম জয়ন্তী পূর্তি উপলক্ষে আইসিএ ডিপার্টমেন্ট থেকে যারা সামাজিক, রাজনৈতিক এবং দেশ সেবা এবং প্রশাসনিক কাজে যদি বিশেষ অবদান থাকে, তো ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে একটা excellence award, doctor Shyamaprasad Mukherjee excellence award চালু করার আমরা পরিকল্পনা করেছি। আজকে আরেকটা বিষয় আমি এখানে ঘোষণা করতে যাই। আমাদের আজকেও আমাদের রাজ্যসভার সদস্য রাজীববাবু উনি বলেছেন, আহ্বান করেছিলেন। কয়েকদিন ধরে আমরা এই বিষয়টি আলোচনা করছিলাম। তো আজকে আমি এখানে বলতে চাই যে ওনাকে যথার্থভাবে ওনাকে সম্মান দেওয়ার জন্য টাউন হল প্রাঙ্গণে ওনার প্রতিকৃতিতে একটা স্থাপন আমরা করবো সেখানে। শুধু তাই নয়, ওনাকে শ্রদ্ধা নিবেদনের জন্য এবং ওনাকে শ্রদ্ধা নিবেদন করে আজকের দিনে এই যে টাউন হল, ওনার নামে সেটা উৎসর্গ আমরা করবো, সেই ঘোষণা আমি দিচ্ছি। সবাইকে অসংখ্য ধন্যবাদ দিয়ে আমি আমার বক্তব্য শেষ করছি। নমস্কার, জয় হিন্দ। Asolni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwibo manjakha MP Rajiv Bhattacharjee, Information and Culture Department ni Secretary P K Chakraborty, Director Bimbisar Bhattacharjee no khobwi tei kubun adongrok. Abohai kheno asolni pandao hasteni dalbidal rwngnokni rwngsrwngnairok phaiwi manjak phaimani mokolo kwlaikha. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আজকের এই অনুষ্ঠানের Chasal horo TR01CC0276 marni khungsa Eeco malkhungo checking khlaiwi 20 kg sidigra naitugwi tikhlaikha Kalyanpur thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksini borokno arrest khlaikha Kalyanpur thanani police. A khoroksinini bisingo khoroksa malkhung driver, manjaknairokni bisingo khorokbrwi chwla tei khoroktham bwrwi. Paithago borokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijak FIR. Haste haphang Tripura hasteno phekmani manwi khwnwi yakni kakrwnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba hasteni kisasuk lukurokno dalbidal bichra manwi khwnwini baniya khlai tongmani nukjago. Cha salo haino hai TR01CC0276 marani khungsa Eeco malkhungo checking khlaiwi 20 kg sidigra naitugwi tikhlaikha Kalyanpur thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksni bororokno arrest khlaikha Kalyanpur thanani police. Patimung RS Para amchaio. Aswk manjaknairokni bisingo khoroknwi chwla tei khoroktham bwrwi. Borokni mung wngkha Shambhu Kumar, Montu Mondol, Abdesh Kumar Monda. Borokni tongthai Bihar hasteo. Abo hai kheno Tripura hasteni malkhung driver ni mung wngkha Gautam Debbarma, tongthai Lephunga amchaio. Manjaknai bwrwirokni mung Anjali Mondol, Sangita Kumari tei Lolita Devi. Paithago borokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. গতকাল রাত্রেবেলা আমরা থানার অফিসাররা যখন আরএস পাড়াতে routine vehicle checking করছিল, তখন দেখতে পাচ্ছে যে একটা ইকো গাড়ি আসছে। অন্যান্য গাড়ির মতো আমরা ওই গাড়িটাকে আমরা যখন চেক করছিলাম সন্দেহজনকভাবে, তখন ওই গাড়িতে যখন চেক করছি, তখন ভিতর থেকে দেখা গেল যে এখানে তিনজন পুরুষ, তিনজন মহিলা, তারা বিহার থেকে বিলংস করে, ইন্টারোগেশনে যে এসে তারপর থেকে গাড়িতে তল্লাশি করে আমরা 20 কেজি ড্রাই গাঁজা সিজ করি। তৎক্ষণাৎ আমরা ওই সমস্ত ধরনের ফর্মালিটিস করে আমরা তাদেরকে থানায় নিয়ে আসি এবং যারা পুরুষ লোক ছিল তাদেরকে আমরা রাত্রেবেলায় অ্যারেস্ট করি। বাকি তিনজন মহিলা যখন ইন্টারোগেশন করার পর তারা স্বীকার করেছে তারা এই ব্যবসার সঙ্গে জড়িত। তারা একটা টাকার বিনিময়ে ওইগুলি বিহার নিয়ে যাওয়ার উদ্দেশ্যে এগুলি গাড়িতে নিয়েছিল। সঙ্গে সঙ্গে আমরা গাড়িটা এবং গাড়ির যে চালক এবং তাদের সবাইকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস অ্যাক্টে আমরা একটা মামলা গ্রহণ করি। তাদের একজন নাম হচ্ছে শম্ভু কুমার, আরেকজনের নাম হচ্ছে মন্টু মণ্ডল, আবদেশ কুমার মণ্ডল, তাদের বাড়ি বিহার। এবং তাদের সঙ্গে যে গাড়ির চালক এবং মালিক হচ্ছে গৌতম দেববর্মা, বাড়ি লেফুঙ্গা। এবং সঙ্গে যারা মহিলা ছিল, তাদের একজনের নাম হচ্ছে অঞ্জলি মণ্ডল, আরেকজনের নাম হচ্ছে সঙ্গীতা কুমারী, আর আরেকজনের নাম হচ্ছে ললিতা দেবী। তাদের প্রত্যেকের বাড়ি বিহার। আপনারা এখন এখন আমাদের থানাতে আছে, আমরা সমস্ত কিছু আইনি প্রক্রিয়া শেষ করে আজকেই খোয়াই আদালতে প্রেরণ করব। Abo hai kheno paithago Siddi Karano seize khlaiwi thanao twlangwi thangkha Koilanpur thanani police. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Koilanpur thanani police. Khowaini simi Biplabni kokthum Chini Khorang. Chasalo Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma kokthum panda khlai BJP haphangni ongkhorwi phainani bagwi tiyar wnglaijak Tipra Mothani joto MLA rok. A kokno twiwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma tamo saka abo Tipra Motha bodolni matter. Abono twiwi Tipra Motha bodolni bwkhaktwi mungsa saklaijakya hwnwi. আমরা রেডি আছি সরকার থেকে, কারণ কেন আমরা সরকার থেকে নেমে যাব বা আমাদের সমর্থন প্রত্যাহার করব, এটা মোটামুটি আমরা রেডি হয়ে গেছি। Aro o sathai kwlaio Tipra Mothani khoroktham MLA no montri khlaijaknani gosimung manmani yagulo BJP bai haphango aswkmani Tipra Motha. Phiyaba paithago Tipra Mothani khoroknwi MLA no se khlaijak sio montri. Aboni bisingo khoroksa se cabinet minister tei khoroksa MLA no khe khlaijakha half montri. Taldokni bisingo Tiprasa Accord implement khlaijaknai hwnwi Greater Tipraland no yakarwi joto beremni movement yakarwi rwmani Tipra Motha. Phiyaba bisisa lai thang phano Tiprasa Accord ni kaisa gosimung phano khlaijakmani nukliya hasteni lukurok. Abai hwnwi char salo Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma kokthum panda khlaiwi BJP haphangni ongkhorwi phainani bagwi tiyar wnglaijak Tipra Mothani joto MLA rok hwnwi damrok rwmani. A patimung rwgwi koktwi salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, MLA Ranjit Debbarma tamo saka abono Tipra Motha bodolni matter hwnwi. Phiyaba Tipra Motha bodolni bwkhaktwi written rwjakya kho tabuk sok jora. Haiphano gosimung rwjakmarokno twiwi samung khlaijagwi tongo. Abono twiwi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bai sajakha kokla hwnwi saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আপনার একজন বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা, উনি বললেন যে আপনাদের থেকে, সরকার থেকে সমর্থন উঠিয়ে নেবে, কারণ আপনারা যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন গ্রেটার ত্রিপুরা, সেই বিষয় দিয়ে কেন্দ্রের সাথে কোনো আলোচনা করবেন, সেই বিষয়ে কি? এটা তো ওনাদের পার্টি, ওনাদের পার্টির তরফ থেকে ওনারা কি বলছেন ওটা ওনাদের বিষয়। এই বিষয়ে আমার মনে হয় আমার না বললেই ভালো হয়, এবং তো আমার কাছে কোনো মানে রিটেন আকারে বা এইভাবে আমাকে বলা হয়নি। স্যার, যে চুক্তি হয়েছে সেই চুক্তি সঠিক কার্যকারী হচ্ছে না, 6 মাসের জায়গায় 1 বছর হয়ে গেছে। তো এই বিষয়টা নিয়ে আপনিও কি কথা বলবেন? না, আমার সাথে কথা হয়, ওনাদের যে পার্টির যে সুপ্রিমো, ওনার সাথে প্রতিনিয়ত আমার সাথে যোগাযোগ আছে এবং প্রসেস চলছে। Phiyaba chasalo khlaijakmani kokthum pandani yagulo hasteni politics haparo nukjakha ban kwrwi tei phla kaphla chamung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum Chini Khorang. Tipra Mothani Supremo tei bodolni MLA rokni kokno twiwi kok sanani thangwi State Pradesh Congress ni aswkphang Ashish Kumar Saha saka Tipra Motha bodolni MLA Ranjit Debbarmani kogono srai srai wngkha haino hai lukurokno thokainani chaitogwi tongkha Tipra Motha. A patimungno twi kok sanani thangwi State Pradesh Congress ni aswkphang Ashish Kumar Saha saka Tipra Motha bodolni Supremo tei bodolni MLA rokni kogono srai srai khe bujiwi mankha haino hai lukurokno thokainani tei kaisa samung bwtang hwnwi. Tamoni hwnkhe kaisa jorao Tipra Mothano belai kheno poito khlaio lukurok, aborok tabuk aswk nukjakliya hwnwi. Aboni bagwi kami amchaio Tipra Motha turuk turuk bodol yakarmani nukjakha hwnwi. Lukurok tabuk BJP, IPFT tei Tipra Mothano poito khlaiwi manya wngwi tongkha hwnwi saka Pradesh Congress ni aswkphang Ashish Kumar Saha. প্রথমত, কোনো অন্য দলের তাদের আভ্যন্তরীণ বিষয় নিয়ে আমি কথা বলা, এটা খুব বেশি একটা আমি প্রয়োজন মনে করি না। আমরা কালকে যে আমাদের কাছে যে খবরটা আসে, তিপ্রামথা দলের তাদের নেতৃত্ব একজন বিধায়ক সহ তারা শাসক দলের উপর থেকে সমর্থন প্রত্যাহার করার বিষয়টাকে জনগণের সম্মুখে তারা তুলে ধরেছেন শর্ত সাপেক্ষে। এটা বুঝতে অসুবিধা হয় না যে তাদের বক্তব্যের মধ্যে এটা পরিষ্কার ছিল যে আসলে এটা বার্গেইন করার জন্য বা আদিবাসী জনগণকে যে প্রতিশ্রুতি দিয়ে তারা বিগত দিনগুলিতে নির্বাচনে লড়াই করেছে, তাদের সমর্থন আদায় করেছে, আজকে সমর্থনে ভাটা পড়ছে। এক সময় আদিবাসী এলাকায় যাদের একাধিপত্য ছিল, সেগুলি ধীরে ধীরে সেখানে সাংগঠনিকভাবে বিপর্যয় ঘটছে। আদিবাসী জনগণ, গতকালকেও একটা সংগঠনের আইপিএফটি তিপ্রা মথা বিজেপি দল থেকে তারা পদত্যাগ করে কংগ্রেস দলে তিনজন নেতৃত্ব, তার সমর্থকরা যোগদান করেছে। এতে করে আদিবাসীদের মধ্যে কংগ্রেস দলের প্রতি তাদের যে আনুগত্য, এর প্রকাশ ঘটছে। আমি বুঝতে পারিনি যে একজন দলের সুপ্রিমোর তার কথার বা তার সঙ্গে আলোচনা ব্যতিরেকে কিভাবে তাদের সংগঠনের একটা অংশ এই ধরনের উক্তি করে যে তারা সমর্থন প্রত্যাহার করতে যাচ্ছে। তো দলীয় শৃঙ্খলা, দলীয় অনুশাসন, একটা রাজনৈতিক দল বা দীর্ঘমেয়াদী রাজনৈতিক দলের এটা থাকতে পারে। সাময়িক কোনো ইস্যু ভিত্তিক কোনো ভাবাবেগকে কাজে লাগিয়ে যারা রাজনীতিতে উত্থান, এটা দীর্ঘ সময় স্থায়িত্ব লাভ করে না এবং এটা করবে না যে এটা তাদের নেতৃত্বের কাছ থেকে এটা উঠে আসছে। আমি মনে করি আদিবাসী স্বার্থে যারা এতদিন তাদের নেতা কর্মীরা তারা আদিবাসী জনগোষ্ঠীকে প্রভাবিত করেছিল, আজকে সমর্থনের ভাড়ার শূন্য হতে যাচ্ছে। জাতীয় কংগ্রেস দল জাতীয় রাজনীতির প্রেক্ষাপটে আদিবাসী, দলিত, পশ্চাৎপদ, সংখ্যালঘু জনগোষ্ঠীর মানুষকে ঐক্যবদ্ধ করে তাদের অধিকার, তাদের দাবি দাওয়ার, তাদের সমস্যাদির বিষয়গুলি নিয়ে আমরা সচেতনভাবে এগিয়ে চলেছি। প্রতিদিন আমাদের পাহাড়, গ্রাম, শহর সর্বত্র আমাদের নেতা কর্মীরা বাড়ি বাড়ি যাচ্ছে, দেশের, রাজ্যের বর্তমান পরিস্থিতি তুলে ধরে মানুষের সমর্থন সহযোগিতা কামনা করছে। আমরা মনে করি যে আদিবাসী অঞ্চলেও তার একটা প্রভাব পড়ছে। এগুলি নাটক, এগুলি নিয়ে জনগণ আর এখন চিন্তা ভাবনা করে না। আদিবাসীরাও বুঝতে তারা শিখে গেছে। তারা এখন জাতীয় রাজনীতির প্রেক্ষাপটে জাতীয় কংগ্রেসকে শক্তিশালী করার জন্য এগিয়ে আসছে। Abono karwi bo aswk State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha teibo sakha, kami amchaini lukurokni puitono narwgwi tonmaliya wngma bai tabuk dalbidal bodol yakarwi Congress bodol bai gwdalwi tongkha hwnwi. Abo hai kheno chasalo IPFT, BJP tei Tipra Motha yakarwi Congress bodolni bana romphaikha khoroktham Tiprasa bosongni lukurok. Abo hai hwnwi no sakha State Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino hai chasal hor diboro lahar patimungo kwlaiwi themrajak Akash Chakma mungwi khoroksa borok. Patimung Madhupur Electricity Department tangnok bwskango. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha GB sakham nogo. Sal phaikha hwnkhe no kaisa khe kaisa thaio lahar patimungo kwlaiwi thwimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai chasal hor diboro lahar patimungo kwlaiwi themrajak Akash Chakma mungwi khoroksa borok. Patimung Madhupur Electricity Department tangnok bwskango. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino belai twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. এখন মধুপুর থেকে আমরা বিশালগড়ের fire ব্রিগেডের একজনরে নিয়ে আইছে। তারার কথা অনুযায়ী হে বাইক অ্যাক্সিডেন্ট করছে। তো আমরা এখানে যখন আইছি, আমরা দেখলাম হের ডান হাতটা একদম, মানে, পুরো সোয়েলিং হইয়া বেন্ড হয়ে গেছে। হের পায়েও মনে হয় দুইটা তিনটা ফ্র্যাকচার হয়েছে, থাইয়ে, লেগে, আর কপালেও একটা জায়গা ফুলে আছে, মানে, হের ব্রেনেও ব্যথা, মানে, স্ক্যাল্পেও ব্যথা আছে, ট্রমা হয়েছে। আমরা তো এখানে প্রাথমিক যা আছে দিয়ে সেটা এখন জীবিত। কি নাম ছেলেটার? আকাশ চাকমা। বাড়ি কোনখানে? মেলাঘর। আমাদের বিশালগড় ফায়ার সার্ভিসে মধুপুরে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে ইলেকট্রিক অফিসের সামনে, এমন খবর আছে। আমরা সাথে সাথে ছুটে গেছি, যে এসে দেখছি একটা বাইক নিজে নিজে, লোকাল পাবলিক কইছে নিজে নিজে অ্যাক্সিডেন্ট করছে, একটা বাইক পড়ে রয়েছে এবং পাশে একটা রোগী পেশেন্ট পড়ে রয়েছে, খুব সিরিয়াস অবস্থা, একদম পাটা একদম আলাদা হয়েছে, একদম ভেঙ্গা মনে হচ্ছে, একদম ভেঙ্গা রয়েছে। কি নাম? ওর নাম হচ্ছে আকাশ নোয়াতিয়া। বাড়ি কোন জায়গাতে? বাড়ি মেলাঘর। মানে অ্যাক্সিডেন্টটা কিভাবে হয়েছে? Self accident. Local public কইছে সেলফ অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, আমরা তো দেখছি না ঠিক কিভাবে হয়েছে। এখন আপনারা কই নিয়ে এসেছেন? আমরা রোগীটারে এনে এসে বিশালগড় হাসপাতালে admit করছি। Patimungno twi koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha Akash Chakmani sago belaino dukhu mankha hinwi. Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu manaino tabuk GB sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Haino hai chasal horo tin bera rawi rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikukrokni bodol. Patimung Bisramganj thana amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. আমার বাবার বাড়িতে আমার হাজবেন্ড মারা গেছে, আমি একলা বাড়িতে থাকি না আর কি। তো আজকে 4-5 দিন হচ্ছে গেছে যে বাবার বাড়িতে, আবার দিনের আয়াসিরা বাড়িতে থাকতে দেখে। বড়টা এটা বুঝতে পারবেন না। আচ্ছা। বড়, হ্যাঁ? বাচ্চারা হচ্ছে। Hasteo naimwthang bodolrokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano kaisa khe kaisa thaio sikukrokni bodol habwi thangmani manwi khwnwi khogwi twlangmani nukjago. Abo hai kheno haino hai chasal horo tin bera rasigwi rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikukrokni bodol. Patimung Bisramganj thana amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha Bisramganj thanani police rokno. দেখি, বাড়িঘরের লোক আসলো না? বাড়িঘর মালিক কই? আমার ঘরে মানে চুরি হয়েছে। আমি 4-5 দিন ধরে আজকে বাড়িতে নাই, কারণ আমার হাজবেন্ড মারা গেছে আজকে 3 মাস হয়েছে না। তারপরে দিয়া কালকে, আজকে সকালে আমি বাড়িতে আছি, প্রত্যেক দিনই আমি বাড়িতে আই, কিন্তু আজকে সকালে আমি বাড়িতে এসে দেখি কিতা মানে লক, ঘরের তালা দেওয়াই নয়, কিন্তু বেড়া কাটতে লেছে, বেড়া কাটতে সেটা ঘরের সব জিনিস লুটপাট করছে। কইরা সেটা এরপরে দিয়ে আমার চেক বই আসলো, চেক বইটি নিছে সেলফ গ্রুপের। এরপরে দিয়ে আমার স্বর্ণ আসলো, রূপা আসলো, এডি নিছে। তারপরে দিয়া মোবাইল নিছে, ঘরে একটা দামি মোবাইল আসলো, এই মোবাইলটা নিছে। এরপর পুরা ঘরে আমার লুটপাট করে দিয়া গেছে। তাহলে কি কি নিছে আর আমি কইতাম পারি না, এখন আমি খুঁজলে কইতে পারুম কিতা কিতা নিছে। আরো মনে হয় জিনিস নিছে, আমার মনে হয়, কিন্তু আমার স্বামী মরছে আমার 3 মাস হইছে না আজকে। আমি বুঝতেছি না এটা কি এর থেকে এরকম হইছে। আমি থানাতে এখন ফোন করে জানানি হইছে। আমার নাম তনুশ্রী সাহা, এটা দক্ষিণ চরিলাম 6 নং কলোনি, এটা বিশ্রামগঞ্জ থানা। ব্যাপারটা এটা আমার অন্যরকম মনে হইতেছে। আমার কাগজপত্রটি কালকে আমি বাড়ির থেকে নিয়ে যাবো, নইলে আমার কাগজপত্রটি আজকে নিল গেলে, কালকে নিল গেলে রাতের বেলা। আর আমি যদি কালকে বাড়িতে থাকতাম, মনে হয় আমার মনে মাইর হইলে লইলে কালকে। আমার এরকম মনে হইতাছে, আমার এরকম ডাউট হইতাছে। আমার বাচ্চাটা নিয়ে, আমার বাচ্চাটা ছোট্ট, আমি বাচ্চাটা নিয়ে বাড়িতে আমি সবসময় আমি থাকতে পারি না। তার কারণে আমার ঘর তালা তুলা দিয়ে আমি প্রত্যেকদিন আইয়া ঘর বাড়ি দেখা যাই। আজকে সকালে এসে দেখি আমার ঘরের লক ঠিক আছে, কিন্তু টিন কাটা, ঘরের বেড়া কাটা, ঘরের বেড়া দিয়ে ঢুকে সেটা সব জিনিসপত্র লুট করছে, জিনিসপত্র নিছে। আইছে মেইন হলো কাগজপত্রের উদ্দেশ্যে আইছে, অন্য কিছু না, এটা আমি জানি। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bisramganj thanani police. Patimungno rwgwi police bwswk jora twi saktharmung naharwi patimungo kwrwngjak tongnairokno naitugwi tikhlai mano, abo jorano kok sanai. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. আত্মীয় স্বজন নাই? এমনি আছে, আছে। স্যার, এমনি প্রত্যেকদিন কে আমার বাড়িতে এসে থাকবো? আমি তো Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition, jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Agartala Town Hall ni mung Doctor Shyama Prasad Mukherjee mungwi khlaijaknai Teachers Day o bini mungwi sokat rwjaknai Education Department ni bwkhaktwi Doctor Shyama Prasad Mukherjee Excellence Award chengjaknai. Agartala Town Hall bwskango Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mangthong aswk rwjaknai hwnwi Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni 125 achaimani salno rwgwi Rajakhor Agulini Muktodara Auditorium o khlaijakmani pandao abo hai hwnwi no sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chasal horo TR01CC0276 marni khungsa eco malkhungo checking khlaiwi 20 kg sidi kwran naitugwi tikhlaikha Koilanpur thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksini borokno arrest khlaikha Koilanpur thanani police. A khoroksinini bisingo khoroksa malkhung driver, manjaknairokni bisingo khorokbrwi chwla tei khoroktham bwrwi. Paithago borokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijak FIR. Chasalo Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma kokthum panda khlai BJP haphangni ongkhorwi phainani bagwi tiyar wnglaijak Tipra Mothani joto MLA rok. A kokno twiwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma tamo sakha abo Tipra Motha bodolni matter. Abono twiwi Tipra Motha bodolni bwkhaktwi mungsa saklaijakya hwnwi. Tipra Mothani Supremo tei bodolni MLA rokni kokno twiwi kok sanani thangwi State Pradesh Congress ni aswkphang Ashish Kumar Saha sakha, Tipra Motha bodolni MLA Ranjit Debbarma ni kokono srai srai wngkha haino hai lukurokno thokainani chaitogwi tongkha Tipra Motha. Haino hai chasal hor diboro lahar patimungo kwlaiwi themrajak Akash Chakma mungwi khoroksa borok. Patimung Madhupur Electricity Department tangnok bwskango. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha GB sakham nogo. Haino hai chasal horo tin bera rawi rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikungrokni bodol. Patimung Bisramganj thana amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai hor diboro box khorang kotor khlaiwi tamani bai nukhung khungnwini bisingo wnglaikha bulai toklai. Patimungo sago dukhu mankha Badol Nomo mungwi khoroksa borok. Patimung Bishalgarh thana amchaio. Patimungno rwgwi Bishalgarh thanao khlaijak FIR. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha chasal horo bipot nasingwi mwtai rwjakmani Sudarshan Nomo mungwi khoroksa borokni nogo. A patimungno rwgwi sound box sound kwbang rwui box tamani koktwma. Paithago nok ari ganani Badol Nomo sound kisa khlainani bagwi samani. Phiyaba abo hai joraono Sudarshan tei bini kisaswk bodolrok bai Badol Nomono butok khlaimani koktwma kasai phaikha. Abo bai sago dukhu mankha Badol Nomo mungwi khoroksa borok. তারা ভেজাল করছিল, তো আমি আইছি আর কি। কে? আমার ভাতিজা আর কি। কি নিয়া? পূজা পাতি নিয়া হচ্ছে, ভাতিজারে যে বক্সটা সাউন্ড কমাও, বাচ্চা ঘুমাইতে পারতেছে না। তো কইতাছে, কমাইতাম না, মুখ ভাষা অনেক রকম করছে। করছে পরে তো হ্যাঁ আবার গেছে আমার বাড়িতে। গিয়া কইছে, "আমি সাহেবের ফোন করছি, এটা পুরো স্টাফ আইবে।" তো আমি বলছি, "ভালো আছে।" তো এর ভিতরে যে লামছে, আমি কি একটু দেখে আই। যেটা বড় ভেজাল, তো আইসি, আইসি করে দেখি তাহলে সবাই ধরে লাইছে। তো আমি গেছি শুনাইতাম, আমার দিকে সেটা কে মারছে? মধু, সুদর্শন, আকাশ। তারা কি লাগে আপনার? কি লাগে আপনার তারা? লগের বাড়ি? কোন জায়গায় বাড়ি? পাটিলা মাঠ, চিকনচারা। আপনার নাম কি? বাদল মামা। বাড়িতে কি পূজা আছিল? বাড়িতে বিপদ নাশিনী পূজা। আচ্ছা, মানে, কয়জনে ব্যথা পাইছে? ব্যথা আমি বেশি হয়েছি। আচ্ছা। আরেকজন আছে। আপনার নাম কি? আমার নাম বাদল মামা। এখানে একসঙ্গে বাড়ি? এখন কই আইছেন? এখন থানাতে আছি। Paithago a patimungno rwgwi Bishalgarh thanao khlaijak FIR. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Congress ni MLA Gopal Roy ni nogo nokla kuthum panda khlaijagwi tongmani jorao sopropjakmani koksilsamung kasaka. A patimungno rwgwino amchai gwnangwi nukjakha tungphlamung. Patimung thaio rwjakha naimwthang bahini. This is the sixth meeting of ward number 31. Then, 12 o'clock we have started the meeting. আমরা মিটিং শুরু করেছি। আমাদের মিটিং শেষের পথে এই অবস্থা। আমি 2 জুলাই আমি already OC east পিএসকে চিঠি দিয়েছি। I have got the receipt letter. I will show you. It is in my house. But all on a sudden they attack me. They are telling Gopal Rai would be killed. Gopal Rai would be killed. What is this? What is this nonsense is going on in the state? Then আমি বলছি, ওরা স্লোগান দিয়েছে আমাকে হত্যা করবে। I am appealing to the government, Doctor Manik Sarkar, they should take necessary action against them. Manik Saha, Doctor Manik Saha, Chief Minister, he should take the necessary action against them, and my security should be action. And all the people security of the meeting, more than 60 people are here. We are in a meeting. Security of all our ladies, youth and others should be protected. I never, in my 55 years of politics, I never seen this type of the this hooliganism. তারা অত্যন্ত কোণঠাসা, তাদের এই জনগণ ত্যাগ করছে, ধিক্কার জানাচ্ছে। এই জন্য তারা কারা স্লোগানটা কারা দিচ্ছে? স্লোগান কারা দিচ্ছে? স্লোগান এরা বিজেপি যারা মিসক্রিয়েন্ট, যারা ওই নিপু বাণিজ্যে আছে, এরা জনৈক নেতার right hand, left hand. Yang tei khaksa phaising a patimungno twiwi tei kaisa bodolni adongrok kok silsamung tisakha MLA Gopal Chandra Roy Bonomalipur amchaini lukurokni bagwi mungsa samung khlaiya hwnwi. Aboni bagwi MLA Gopal Chandra Roy bini thai yakardi hwnwi. A patimungno twiwino tungphlajak Town Pratapgarh amchai. A patimungno rwgwino amchai gwnang rwjakha Naimwthang bahini. যে তথাকথিত সিপিএম এর যে এমএলএ আছেন, মানে সিপিএম এর সমর্থিত যে এমএলএ গোপাল রায়, উনি বনমালীপুরে ভোটে জয়ী হয়ে বনমালীপুরের কোনো মানুষের সুখে দুঃখে উনি কখনো থাকেন না। এত বড় এই 31 নম্বর ওয়ার্ড, যেখানে আপনারা আজকে দাঁড়িয়ে আছেন, এত বড় ফ্লাড গেছে, উনি একদিনের জন্য একটা মানুষের খোঁজ পর্যন্ত নেননি। উনাকে বিধায়ক হিসাবে উনাকে কেউ বাড়িতে পান না, কিন্তু এলাকার মধ্যে রাজনীতি সুড়সুড়ি, জাতিগত সুড়সুড়ি, সাম্প্রদায়িক সুড়সুড়ি দেওয়ার জন্য সিপিএম এর অঙ্গুলি হেলনে এখানে এসে মানুষকে ভুল বুঝিয়ে এখানে এসে উত্তপ্ত পরিবেশ উত্তপ্ত করার চেষ্টা করছে। আমাদেরকে এলাকাবাসী মিলে আজকে প্রতিরোধ করেছে এখানে আমরা সবাই মিলে, যে উনার বনমালীপুরের বিধায়ক থাকার কোনো নৈতিক দায়িত্ব নেই, কারণ উনি সর্বথা ফেলুর, উনি সর্বথা বিফল। তাই আজকে আমরা এখানে বিক্ষোভ প্রদর্শন করছি। গোপাল রায় অতি সত্বর পদত্যাগ করুক এবং বনমালীপুরের মানুষের পাশে যেহেতু উনি থাকেন না, বনমালীপুরে এইভাবে শান্তির পরিবেশকে অশান্ত করার, ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের যে সরকার চলছে তাকে কালিমালিপ্ত করতে এই যে ঘৃণ্য কাজগুলি করছে, এগুলি অবিলম্বে বন্ধ করুক এবং ওনার কোনো অধিকার নেই, নৈতিক অধিকার নিয়ে উনি পদত্যাগ করুন এমএলএর পোস্ট থেকে, কারণ উনি এমএলএর পোস্টে থাকার উনি যোগ্যতা নেই। Tajakhora Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Koktisalo Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modini bisi 11 pungmani salno rwgwi nok brum brum thangwi report card bakkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hakotorni montri bokhorok bisi 11 romwi samung humung khlaiwi phaimani report card bakjakha. Aswk hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sak baithang Santipara amchaio thangwi report card bakkha. Abo hai kheno aswk hasteni montri okrano karibo manjakha tei kubun adongrok. Message यही है, माननीय प्रधानमंत्री जी जिस तरह देश को, मतलब, we are in safe hand, जिस तरह देश को उन्होंने बचाया और जिस तरह देश को शक्तिशाली किया है और जहाँ तक डेवलपमेंट के सवाल, जिस तरह देश को अब विश्व गुरु के रूप से फिर से उबाल के आ रहे हैं, उनके पीछे माननीय प्रधानमंत्री जी 11 साल में जो जो काम किया है, उसको पूरा हम लोग लीफलेट में लिख के ले आए हूँ। सब चीज़ इतना काम किया है, लिख के पूरा तो संभव नहीं है। मेन मेन जो उन्होंने काम किया है, ये चीज़ लेके हम घर घर जा रहे हैं, सबको बता रहे हैं माननीय प्रधानमंत्री जी कैसे देश को सबका साथ सबका विकास और विश्वास और प्रयास का काम कर रहे हैं। স্যার, আপনি তো ঘরে ঘরে যাচ্ছেন, বাড়ি বাড়ি যাচ্ছেন, তাদের তরফ থেকে কোনো ধরনের মেসেজ বা কোনো ধরনের আপনার না, ওনারা তো খুব খুশি। দেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী জি যেভাবে, মানে, দেশকে চালিয়ে যাচ্ছেন, আর 2014-র আগে তো এমন একটা অবস্থা ছিল, এই দেশ টিকবে কি টিকবে না, এরকম একটা অবস্থা ছিল। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে উনি যখন প্রধানমন্ত্রীজির দায়িত্ব নিলেন, দেশকে যেভাবে সুরক্ষিত রাখলেন এবং যেভাবে সাধারণ মানুষ, যাদের কথা কেউ কোনোদিন ভাবেনি, তাদের কথা মাথায় রেখে উনি যেসব প্রকল্প বা যোজনা বানিয়েছেন, এতে করে সব মানুষ খুশি। যেখানে নল সে জলের বিষয়, যেখানে আবাস যোজনায় হোক এবং বিনা পয়সায় মানুষকে রেশন দেওয়া, সব বিষয়ে উনি উজ্জ্বলা যোজনা থেকে আরম্ভ করে এত যোজনা উনি করেছেন যে উনি বলেছেন জাতপাতের রাজনীতির ঊর্ধ্বে উঠে আমরা যারা গরিব মানুষ, যারা যুবা, যারা মহিলারা আছেন, তাদের যদি, মানে, উত্তরণ হয়, তবেই দেশ সামনের দিকে আসবে। তো সবার জন্য উনি কাজ করছেন। এই বিষয়গুলো নিয়ে আজকে আমরা এসেছি, সমস্ত ঘরে ঘরে লিফলেট বিতরণ করছি। Rajakhora Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Laijnai kaisa sal swkang state level Bonmotsob o thangwi lahar patimungo kwlainai Antil Debbarmano koktwi salo bini nogo thangwi chubachu khlaikha Tipra Mothani adongrok. A salo manjakha Tipra Motha Khowai Political District Working President Dhriti Debbarma, Block Vice President Subal Singh Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. A salo chubachu khlaimani jorao manjakha Tipra Motha Khowai Political District Working President Tirthi Debbarma, Block Vice President Subal Singh Debbarmano khobwi Block Committee Member Monoranjan Debbarma, West Champachora Village ni Chairman Manav Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Hambai, chini media person chwngno haino hai, tini o dibojoro chwngno haino hai logi rwphaikha. Chwng tini phaima hwnkhe, thanai kisu din age, chini 76 tomo Bonmotsob wngmani chini 26 Asnabari constituency ni Behlabari VC ni nokhla o wngmani, a dino norok thanai rogo nukha, thanai salo chwng chini borom gwnang minister sir, bini chubachu bai chwng o Bonmotsob thangtini je accident wngnai, chini takhuk Antil, bono chwng aphuru kiya chubachu khaikha. Chwng haino hai tini bono, bini sak sori bahai tong hinwi tini chini Asnabari constituency ni bisingo khobjak West Champachora VC ni 5 number ward ni chini o takhuk Antil, bono haino hai chwng tini teha naina phaijak. O naina phaima jorao chini Poschim Champachora VC ni 5 number ward ni lukurok, jara rega khai tongnai ba public tongnai, joto miliwi rang kisa misa bono khairokma hamjakma bisingtwi khai kisa chubachu khaikha, mairum, thok, dal, alu, piyaj, rosun rok, sabon rok khai abo hai khe bono kiya chubachu khailai kha. Tang hwnle, bo bini nukhungo bo saichungno ajinai, tei bini cherai chiken chiken khoroknwi, tei bini bihik simi tongo borok. Karon khe bo simi se income khainai ba tini bini yak hamya bagwi no nukha na, bo kuno income khaimaya, aboni bagwi bono 20 din ba 25 din phano, kisa misa phano bo chai tongma thu hinwi bono tini lukurok chubachu khaimani wngo. Oro chwng tini chubachu khaitini phaimanjak phaikha, ang niji Khowai political district ni working president Sudhir Debbarma tei ang logi tongo, chini 26 Asnabari block committee ni vice president chini borom gwnang Subal Singh tongo, tei logi tongo block ni committee member chini borom gwnang Monoranjan tongo, tei chini West Champachora VC ni chairman chini borom gwnang Manob tongo, tei member chini borom gwnang Parendra bo tongo, tei logi tongo chini Kisan. Songkai chwng tini phai oro manjak phai mankha. Khoini simi Biplomni kokthum chini khorang. Koktwi salo haino hai digital meter no cancel khlaijaknani sanmungo Dharmanagar Tripura State Electricity Corporation Limited tangnok bwskango khadumani phunuklaikha amchaini lukurok. বিল আয়ে, বেশি আয়ে। সে কারোর বাড়িতে মিটার নষ্ট, 500 টাকা, 700 টাকা। উইদাউট মেজারমেন্টে বিল, না, না, উইদাউট মেজারমেন্টে বিল আয়ে। তার বাড়িতে তো অটোমেটিকলি বিল বাড়বে। Patimungno twi lukurokni kok sulsamung digital meter ni bagwi chwngphrangni bill kwbang phaio hinwi abono kha phurjakya wngwi Tripura State Electricity Corporation Limited tangnok bwskango khadumani phunuklaikha amchaini lukurok. Patimungno rwgwi lukurokni bisingo nukjakha tongphlhamung. আমরা ধর্মনগর শহর অঞ্চলের সকল জনগণ আজকে আমরা ইলেকট্রিক অফিসে ধর্নায় বসেছি। এই কিছুদিন ধরে ধর্মনগরের বিভিন্ন এলাকাতে digital smart meter বসানো হচ্ছে। Digital smart meter বসানোর দরুন এখন যে বিল আসছে, আগে যে বিল আসতো মানুষের 200-300 টাকা, এখন সেই বিলটা আসছে কারো 3000, 4000, 5000 টাকার উপরে বিল আসছে। সেই মাত্রাতিরিক্ত বিল আসার পরে মানুষের নিজের অন্নের জোগাড় না করে ইলেকট্রিক বিল দেওয়ার চিন্তা করছে। সেই অতিরিক্ত বিল আসার দরুন মানুষ নাজেহাল হয়ে যাচ্ছে। তারই প্রতিবাদে আমরা আজকে এখানে ধর্নায় বসেছি। তারপরও আপনাদের বলছি, ত্রিপুরা রাজ্যে ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের বিশিষ্ট পদে বসা আছে মিস্টার বসু বলে একজন। উনি আসার পর থেকেই টোটাল ত্রিপুরা রাজ্যে digital meter, smart meter বসাচ্ছেন এবং এই ধরনের বিল আসছে, তারই প্রতিবাদ জানিয়ে আজকে আমরা এখানে ধর্নায় বসেছি। আজকে এক সপ্তাহ, মানে এক সপ্তাহ ধরেই আমি এই অফিসে আসা যাওয়া করতেছি। আমার ঘরে একটা ফ্যান, একটা মাত্র বাল্ব, সেখানে বিল এসেছে 1004 টাকা। তারপরে তারা কিছুটা কনসিডার করে 918 টাকা করেছে। আমি যখন আবার বিল দিতে এসেছি, তারা বলছে এটা 997 টাকা, আমাকে সেটাই দিতে হয়েছে। এটা কি ধরনের ফাইজলামি? কারণ তাইলে লাস্ট ডেট 4 তারিখ, আমি বিল দিয়েছি 3 তারিখ, বুঝে নিয়েন। তারা লাস্ট ডেট আমাকে 4 তারিখ দিয়েছে, আমি 4 তারিখের ভিতরে বিল দিয়েছি, তারপরে তারা আমার কাছ থেকে 997 টাকা নিয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo hasteni sikla siklirokno phekmungni yakni kakrwnani bagwi Lal Bahadur amchaini Lahar Lamprao thepajakha Anti Drugs and Social Awareness Drive ni dalbidal poster. Aswk borokni logio tongkha Women's College ni rwngphwrwngnaino khobwi rwngswrwngnairok. Abo hai kheno Women's College ni khoroksa phwrwngnaijwk sakha, college tei hostel bwskango achugwi adda rwmarokno mwthaknani nangnai tei phekmungni manwi khwnwi chamarokbo mwthaknani nangnai hwnwi. A naharmungno twiwino khlaijakha salni samung bwtang. আমরা বিধুভূষণ দা এবং ওদের বন্ধু বান্ধবদের উদ্যোগে আজকে একটা মহতী উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়েছে অ্যাকচুয়ালি অত্র এলাকায়। তো বেসিক্যালি আমরা ট্যাগলাইন যেটা আপনি দেখতে পাচ্ছেন যে নেশামুক্ত এবং শৃঙ্খলার পথে এগিয়ে চলি, গড়ে তুলি সুস্থ, সচেতন এবং সুশৃঙ্খল সমাজ। তো বেসিক্যালি আজকাল ত্রিপুরায় ড্রাগের প্রকোপ আপনারা জানেন, তো সেই ক্ষেত্রে we are getting little active about this. আমাদের অত্র এলাকায় যেন ড্রাগের, কারণ বিভিন্ন জায়গায় আমরা দেখি রাত বিরেতে রিক্সাওয়ালা থেকে শুরু করে বেশ কিছু জায়গায় ওরা বিভিন্ন জায়গায় ড্রাগ সেবন করে। তো এটার বিরুদ্ধে আমরা সোচ্চার হয়েছি ওনাদের উদ্যোগে এবং আজকে আমাকে ডাকাও হয়েছে, so that I can also be a part, কারণ আমি এখানকারই এলাকাবাসী, ছোটোবেলার জন্ম, স্কুল, পড়াশোনা সবটাই এখানে। তো আমরা বেসিক্যালি দুটো জিনিসের ওপরে আজকে কনসেন্ট্রেট করতে চাইছি। একটা হচ্ছে জলাশয়, এই জায়গাটা যেটা আপনারা দেখছেন আর কি, আপনি পরে দেখাতে পারবেন, এই জায়গাতে হাঁটা চলার জন্য যেন ব্যবহার করতে পারে বুড়ো মানুষ থেকে শুরু করে সবাই বা কিশোর কিশোরীরা, এটা যেন এখানে অনেক দিন ধরেই চলছে। আমাদের একদম হোস্টেলের বাউন্ডারির সামনে যে একটা, যেটাতে রাস্তায় মানে লোক হাঁটার জন্য যে জায়গাটা আছে, ওখানটার মধ্যে অনেক দিন ধরে চলছে। বিগত দুই একবার আমাদের অপোজিটের যারা আছেন তাদের সঙ্গে মিলে আমরা কিন্তু থানায় জানিয়েছিলাম, পূর্ব থানায়। আর তাছাড়া পার্সোনালি আমাদের কলেজের প্রিন্সিপাল ম্যাডাম সহ আমি সহ, আমি হোস্টেল সুপারিনটেন্ডেন্ট, আমি সহ আমরা পূর্ব থানায় জানিয়েছি। পূর্ব থানা থেকে মাঝে মাঝে আসে, সেটা আমরা দেখি, কিন্তু যখন আসে তখন গাড়িটা এখানে দেখা মাত্র ওরা চলে যায়, এক দুইজনকে ধরেছে সেটাও আমরা দেখেছি, বাট সেটা হচ্ছে না, প্রতিদিনই হচ্ছে। এমন একটা দিন বাদ নেই যেদিন ওরা এখানে রিক্সা ড্রাইভার থেকে শুরু করে অটোওয়ালা থেকে শুরু করে প্রত্যেকেই আসে। তো তারা এসে এটা করে, এটা তো আমাদের প্রবলেম, কারণ আমরা, আমার মেয়েদেরও প্রবলেম, মেয়েরাও আমাকে বলেছে অনেকবার যে ম্যাডাম এটা কী করবো, এই নিয়ে আমরা অনেকবার করেছি, কিন্তু আমরা এটা নিয়ে খুব একটা আর কিছু আশানুরূপ ফল পাচ্ছিলাম না। পুলিশ আসলে ওরা থাকে না, কী করে খবর পায় জানি না, জাস্ট আবার চলে যায়। তো এমনি করে আমরা, আমার একজন রিলেটিভ আছে যে লাল বাহাদুরের বাড়ি, তো আমি ওনাকে বলেছি, তো উনি এইবার উনি বলেছেন ঠিক আছে, আমরাও তো অনেক সমাজসেবামূলক কাজ করি, আমরা একটা কাজ করব। তো আজকে এই কাজটা শুনে যে লাল বাহাদুরের যে যুবক সম্প্রদায়, অবভিয়াসলি সেটা যুবক সম্প্রদায়কেই এগিয়ে আসতে হবে, কারণ এটা তো যুব সম্প্রদায় ধ্বংসের পথে চলে যাচ্ছে। তো এই যে লাল বাহাদুর ক্লাব থেকে যে এই যুবকরা যে এই একটা সুন্দর সমাজসেবামূলক উদ্যোগ নিয়েছেন, তার জন্য আমরা আনন্দিত এবং ধন্যবাদ জানাই, অবশ্যই ধন্যবাদ জানাই উইমেন্স কলেজের সুপারিনটেন্ডেন্ট, হোস্টেলের সমস্ত স্টুডেন্ট এবং হোস্টেলের তরফ থেকে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithok thok khe khedi.